Selamat datang, Jenny ini di China. Teman-teman, hari ini kami mau pergi ke desa lain untuk menjual kue tiao goreng. Hari ini kami mau menjual kue tiao goreng, pastel goreng, dan ayam goreng ya, teman-teman. Kemarin kan juga banyak teman-teman yang suruh adik iparku menjual kue tiao goreng. Dia yang jual, dia yang masak. 我们直播的时候呢，很多人说为什么不让我弟弟来炒饭呢，或者炒菜？今天呢，我们就让我弟弟啊来炒一下河粉儿。 对。 Dan teman-teman, hari ini cuaca juga masih mendung ya, kurang bagus memang karena beberapa hari ini tuh lebih dingin. Nggak apa-apa, hari ini kita langsung pergi aja jualannya. Aku pakai kendaraan sepeda listrik perginya dan suamiku dia pakai gerobak perginya. Jadi semoga hari ini jualan kami bisa laris manis dan teman-teman ikutin terus ya video kami. Ini aku udah pakai topi, harus pakai yang tebal. Kalau nggak pakai kendaraan sih nggak usah pakai yang terlalu tebal, teman-teman. Tapi kan kalau pakai kendaraan, dia dingin, anginnya tuh gede, besar gitu. Jadi harus pakai yang tebal-tebal, pakai topi begitu. Teman-teman, jadi hari ini kami jualan di sini. Nah, di desa sini tuh hari ini ada festival. Karena hari ini juga adalah hari Jumat, jadi ini anak-anak udah pada pulang sekolah, jadinya tuh lebih ramai. Kalau bagian di sini adalah bagian paling depannya. Di sini banyak permainan-permainan dan di sini menjual barang apapun, makan apapun ada di sini teman-teman. Ini bukan pasar kanji ya, tapi ini memang ada festival setahun sekali di desa sini. Nah, jadi kami jauh-jauh ke sini memang untuk jualan makan Indonesia di sini, teman-teman. Ada mobil di sini ya susah banget untuk nyebrang ke sana karena saking banyaknya orang. Di sini sangat berisik, nggak tahu di kamera suaraku jelas nggak ya, teman-teman. Aku bawa teman-teman keliling sebentar ya. Suamiku sama adik iparku mereka lagi di tempat, lagi beresin barang-barang yang untuk dijual. Nah, di sini tuh ada tempat mainan untuk anak-anak juga. Tapi ini agak jauh dari desa kami, jadi nggak bisa bawa Sisi ke sini juga untuk main. Dan kami juga kan lagi sibuk jualan, teman-teman. Orang tua juga banyak ya di sini. Gerobakku ada di belakang sana, teman-teman. Karena di sini semuanya tempatnya sudah ditepati sama orang, jadi kami tidak bisa jualan bagian depannya sini. Tapi semoga tempat kami juga di sana bisa ramai ya. Karena orang-orang ini tuh udah dari kemarin udah jualan di sini, teman-teman. Tapi kemarin kan anak-anak semuanya pada sekolah. Nah, kemarin tuh tidak ramai, hari ini baru ramai. Nah, baru kami jualan hari ini. Ini ada menjual baju juga di sini. Mainan-mainan anak kecil. Ini memang begini ya, jualannya itu di tepi jalan. Ini kami ada di sana, suamiku sama adik ipar ada di sana. Jadi tempat kami tuh di sini ya. Nggak bagian terakhir-terakhir banget ya hari ini. Ini suamiku sama adik iparku, dia lagi beresin dulu, pasang-pasang kas dulu ya. Beginilah pemandangan desa di sini. Yang hijau ini semuanya tuh menanam gandum. Kalau kelihatan di bagian di sini tidak terlalu mendung banget ya teman-teman, ini cuacanya, langitnya. Kalau bagian di sini sudah tidak terlalu ramai ya, orang-orang tuh ada bagian yang ada permainannya teman-teman. Tapi tidak apa-apa, kami jualan di sini juga, bisa jualan di sini udah bersyukur juga. Di sini adik iparku sudah siapin bumbu-bumbu, bahan-bahan untuk membuat kue tiao goreng ya. Di sini ada bawang putih, di sini ada bawang merah.
semuanya sudah disiapin. Ini suamiku dia goreng ayamnya tuh setengah matang, nanti digoreng sekali lagi. Ini adik iparku dia mau masak seporsi dulu ya. Kayak dijadikan contoh kasih mereka lihat. Ini wajan kelihatan hitam tapi sebenarnya itu nggak apa-apa teman-teman. Kata adik iparku dia pakai wajan yang lama lebih bagus daripada wajan yang baru katanya. Jadi dia pakai ini. Ini pakai minyak yang di rumah. Ini kasih kecap asin dan ini kasih sedikit kecap China punya ya, biar disesuaikan juga dengan selera orang China. Orang China kalau masak mie itu kan juga harus kasih kecap itu. Chao de hai ting xiang wo men Indonesia de a. Xiang ma. Chao de hao bao shi. Ini suamiku cobain dulu nih. Wah, ini enak banget. Kan kita Indonesia de yang ma? Yang. Chao hao fan le. Dui. 有嘛,剛到的。剛出國的。剛出國的。發給你爸算了。發給你爸算了。發給我爸。哦,你也知道啊。好。又是了,朋友照顧身體是吧? Ternyata dia ini juga kenal papa kami, teman-teman. Dia ada WeChat-nya papa. Ini baru masak ya, ini sudah ada yang beli. 炒炒呗，给炒河粉儿、炸鸡块儿，印度尼西亚风味的炸鸡块儿，还有炸饺子，就这个在那吃的做法的味儿味道不太一样。可以尝尝，你要吃的话，我给你炸一块炸的，5块1份，很便宜。然后炒河粉是现炒的，微信收款7元，谢谢啊。没辣椒吧？都是微辣椒，辣椒酱，印度尼西亚辣椒酱。来，给来个辣椒，尝尝。那边箱子里有，小东，这个。 这不就是辣椒酱吗？不是辣椒酱，这是番茄酱，这是辣椒酱。你看看，那辣椒酱。三包，印度尼西亚辣椒酱。啊，这个。谢谢啊。咖喱鸡块吧，这就是。鸡块啊，那个。5块。1份是吧？炸鸡块。非常好吃啊，你跟别的不一样。咖喱鸡块。弟弟，你可以再炒一份。对。 Ini adikku dia masak lagi ya, seperti bihun. Tadi sudah dibeli orang dan sekarang dia masak lagi. Mereka juga ada. Ada.
有啥？五个。好的。这些能拿给你弟弟看。炒河粉也很好吃，也是我们印度尼西亚的风格。啊，那就是印度尼西亚的。对。那他回一趟娘家得多吃。啊，那份护士我要了。嗯，啊，你也要了。啊，这个要了啊。好的，一个十七。你连毛怎么怎么离婚呢？鬼爹不敢离婚呢。吃不吃辣椒？扣分。吃呗。微信收款17元。给你自己放吧，老师。好的。谢谢啊。谢谢。这是印度尼西亚辣椒酱，到时候你放这个就行了。还有这是番茄酱，给你两包。慢走啊！哎，好了，谢谢，谢谢。Sekarang adik iparku dia mau masak seperti lagi ya. Dan tadi bilang mau masak untuk dibikin contoh tapi selalu ada yang beli. Nah sekarang masak lagi, siapa tahu nanti ada yang beli lagi ya.你煮起来给。来一份河粉，来一份河粉，行。你在这卖甘蔗的是吗？卖甘蔗的。哦。炒一份。也可以，那个粉不是刚炒好的吗？嗯，炒个新的吧，给人家。那个当样品吧，还得炒个新的。啊，好，那就重新给他炒一个。你马上来给呀。这个河粉你吃过吗？头一次吃。一般北方这边都不吃这个，南方那边有。对。kuih tiaw ini tuh makanan China Selatan teman-teman. Lihat ini adik iparku dia masak, cepat banget dia masak teman-teman. Ini wajannya juga sudah dicuci bersih sama dia. Kita juga ada bawa tong sampah besar.放我三十，二，预备啊！对，七块一份。行，好，鸡块还要不要？要一份。要一份。嗯，行。吃洋葱吧。我不吃，洋葱不放。我这，给你放了吧，多吃点。吃饱了，晚上省了。放这个，先这么装吧，我先给人两盒子。对，两盒子。放那个放那个，放那个，直接放那个就好。哦，老公taruh di sini, dia langsung makan katanya. Ini tadi adik iparku kasih dia lebih teman-teman, karena dia jualan di sebelah kami. 好嘞，放点鸡块啊，等一下。哦。现在尝尝。
湖北。哈哈哈哈哈！啥味儿不赖啊？好吃。谢谢。天气刚好呗。哟，炸鸡块更好吃，你跟鸡块一起吃也行。这个味儿哟，让我吧。炸好了。啊，这炸了，够够够够。好了，都咬呗。那个是一份儿。哎，这味儿不赖啊，好吃呢，没吃过。鸡块要更好吃，跟中国鸡块不一样。外头里嫩，好吃。今天你的生意好吗？可以，可了。还可以。这条可以。前后都能放来，后面可以放青菜。这家青菜。你连着干么子啊？甘蔗啊，豆豆布。炒河粉。炸鸡块，炸饺子，哪年呢？唱唱，这可以唱。刚才爹爹都从那边里关兵呀，爸爸。要不要？听了没？这是炸酒啊。对。对，炸饺子。你们都吹着我。还有炸鸡块里面。好吃吗？好吃呗。嗯嗯，好喝。要几份？要不要？一人要一份。要一份吗？一人要一份吗？三份河粉。啊。那个十个饺子，啊，然后呢？鸡块呢？要不要？鸡块来一份啊，来5块钱一份儿，来三份吧。三份啊，行，好嘞，好嘞，好嘞。三份合份啊，啊。哇，dia banyak banget ini teman-teman。这三份是五。dia mau tiga porsi ini。三份是五。bihun goreng。吃完了都。来，好的，看这美女。可以先尝尝，可以先品尝。先尝尝可以吗？尝尝也可以让吃啊，下面一二三四五六七八十个饺子。Dia mau sepuluh pangsit teman-teman dan tiga porsi ayam dan tiga porsi ini kue tiaw。这个一份儿，一次性能炒几份呀？嗯，两份最多了吧。啊，炒两份吧。那炒两次。嗯。在这吃吧，先是吧。1, 2, 3, 4 Hari ini suamiku dan adik iparku yang sibuk teman-teman. Aku yang jadi kameramen hari ini. 八个给，你们先吃吧。先吃。番茄酱是有，一块钱一个。番茄酱自己来。那边很多汽车，在这边吃吧。放辣椒。啊？哪个能放辣椒？都可以放辣椒，都可以不放辣椒。你还得要不哩辣椒？这是啥？这是印度尼西亚风味的炸鸡块。5块一份，这是炸饺子，里面是蜜饯、虾仁，还有那个土豆、胡萝卜。土豆、胡萝卜都是自己做的。要几个？一块钱一个。十个吧。十个。我看还够不够？够，这不是还剩了10个吗？够呢，这里有10个小灯。lihat deh, mereka makannya lahap banget。欢迎收看十点。Makin malam makin ramai ini. Hari ini ada banyak barang. Kita boleh ke luar. Luar ini juga cukup banyak. Hari ini buat barang sedikit, tidak tahu bagaimana. Mungkin besok, hari ini, dua hari ini. 今天是22。还有吗？来给你。对，炒河粉。有鸡蛋，有虾的。庙会那个大庙特别热闹。aku suka lihat anak-anak makan teman-teman. ini pastinya udah dimakan habis sama mereka. 啊，对，还有。对，两个。jadi ini kasih 2 pastel lagi. jadi ini total 10 pastel udah cukup. 你是不是听不懂我说话？dan di sini mau 3 porsi ayam。炸10个饺子。不吃了。饺子好炸。lihat suamiku teman-teman dia kewalahan ya sendirian dia jualan。aku hari ini tuh nggak tahu seramai ini jadi hari ini pastinya nggak bikin terlalu banyak banget kalau kemarin kan bikinnya juga nggak banyak nggak ramai ya。不是的。这俩都。
哎，你们哥给鸡块，那是同学呀。你们的鸡块给。饺子马上好啊！来两份儿，差一份儿啊！你说话人家的呀？这是啥？这炒河粉儿。ini aku kasih teman-teman lihat nih mereka berebutan makannya. Cak jiper, cak jiper. Apa enak sih ya? Oke. Aku mau naik dong. Ini gue. Gue ini udah mulai jadi tenang nih, Pak. 你长得棒啊，好漂亮啊！你长这么漂亮。小美女。我上菜多少钱啊？21。21加15。36。36。你45块钱。给40得了。给40吧，没事。啊，也行，来这么多。微信收款40元。好，收到，谢谢啊。OK， ini sudah matang. Ini adalah kue tiaw yang terakhir.炸饺子没外来，有三个了。块领是？一领一下炸鸡块。好嘞，好嘞。印度尼西亚炸鸡块。这是什么？对，这个就是这个。这就是这。这是我炸一遍，这是炸半生了，半熟了，再炸再过一会儿熟了。炸一份吧。炸一份是吧？好的，谢谢。微信收款5元。Mi suami ko kasih dia satu pastel。你是刚刚说的吗？咱们就个。谢谢了。谢谢。没没气儿了。要筷子，拿筷子。筷子。炸鸡块儿。炒河粉儿，还有。今天我们只卖这里的。对。下面的那个图片还没有。哪个？我不吃。那我吃。来，你先尝尝，你先品尝一下。那个可以尝，没事的。剪刀呢？这个炸点儿。一人来一份儿。嗯，这个多少钱？这个乌龟一份儿。这个河粉儿的。7块一份儿。里面有虾，有一个鸡蛋的。对。比较鲜灰的，是会。都是现炒，所以热乎乎的也可以吃。现炒的，要河粉儿吧？要。Hari ini kue tiaw-nya terjual lumayan juga ya hari ini teman-teman. Karena di sini mereka masih belum pernah makan kue tiaw goreng, jadi mereka juga penasaran dengan rasanya.我嫁过来了，那就是我老公。来，我在中国这边生活，然后这是我们印度尼西亚的美食，分享中国印度尼西亚的美食在中国。我付了菜，你在这等着，然后我去点菜。是二是吧？对。来。
这样这种情况不需要放辣椒了。我起来啊。啊，好的。来来来，三步成仓处理。来来来，篮球、足球、排球。哇，这个火好大，是吧？来来来，篮球、足球、排球。火大的炒的菜也好吃。嗯，也快。全部清仓处理，全部清仓处理。来来来，篮球、足球、排球、羽毛球、羽毛球拍，全部清仓处理，全清仓处理。放这儿了啊！来来来，篮球、羽毛球、羽毛球拍，足球、排球。有筷子吗？有了。羽毛球。拿俩牙签可以吗？可以，随便拿吧。这里面。全部清仓处理。炸饺子还剩两个，鸡块的话也一点点，河粉还有吗？河粉，我这鸡蛋卖完了，菜用完了，剩一点粉，今天也算可以了，带的少，不知道能卖多少，已经很理想了，我感觉。对呀，我们第一次来这儿嘛，因为这两天，前两天这里人不多。来来来，看过几次嘛，是没有人的。今天放周末应该是因为。对。明天咱们还过来吧。嗯，可以。因为叶师第一次卖这个炒河粉，所以也不敢多卖。以后我们可以经常卖炒河粉，因为北方这里没有卖炒河粉。对。河粉都卖完了，我把这个吃了吧。等会儿你放这屋。来来来，哎，不用了，还热着呢，不用了。热吗？摸摸，热着呢，好烫啊！上面凉。不是热，可能是那个饼它那个热。对。Ini adikku mau panaskan lagi ini kue tiaw goreng kasih suamiku. 把那个虾呀，给它炸了吧。虾。可以吗？晚上少吃点。来来来。这就是我今天晚上的晚饭了，哇，味道很好。来来来，印尼的辣椒酱。这个味道炒的应该很好吃，非常好。Malam ini gagal diet makan kue tiaw goreng. Nggak, tadi aku kedinginan teman-teman. Kayak tanganku tuh udah beku. Ini benar enak banget. Udah lama nggak makan ini kue tiaw goreng.Ini aku makannya sampai nggak bisa ngomong karena dingin gitu, kayak mulutku nggak bisa dibuka lebar-lebar lagi. Enak. Kering. Itu udangnya dia goreng kasih suamiku. Udang. Lai lai lai. Lanjut. Mana mana? Ayo, makan. Ini sisa satu porsi nasi goreng. Lai lai lai.那里面它有鸡块呢，没炸的。没炸的。啊。等会儿再炸一下啊！你有点的，马干哈比萨马萨米哥。你弄吧。一共七块。大伙，我请客，给。我给。给，那会儿他那个啥，买烟，人家给他啥小费，给他小费。你看多事穷愁事，俺还管当时发烧，俺咳嗽过，俺嫂子压根就给他过了那烟，100块钱，他就给俺我100块钱。Ini yang menjual tebu juga sudah pulang ya, udah malam. Ini aku bawa ke teman-teman kesana lagi, lihat apakah di malam hari ini makin ramai atau nggak ramai lagi. Kelihatan orang udah lebih dikit ya daripada yang tadi teman-teman.
Ditambah lagi musim dingin, kalau udah dingin-dingin orang juga males di luar. Di sini juga semuanya menjual gorengan, teman-teman. Tapi udah nggak ramai ya. Di sini ada menjual kaos kaki anak-anak yang imut-imut, dan di sini nggak ada yang main lagi. Di sini bagian paling depannya masih ada orang yang menjual makanan juga. Dan yang di sini menjual gorengan, sosis-sosis begitu. Bagian sini masih lumayan ya. Masih lumayan, orang juga nggak terlalu dikit banget. Cuman yang bagian di sini udah tidak ada orang yang main lagi, teman-teman. Dan kalau yang sini, ini mainannya tuh dibiarin aja begini di malam hari. Soalnya ini acaranya atau festivalnya itu besok masih ada. Jadi rencana besok kalau di sini masih ramai, kami masih mau jualan di sini, teman-teman. Karena kalau jualan di desa kami di sana tuh sepi, jadi di sini tuh ramai, orang lebih banyak. Biasanya orang-orang yang di desa lain pun main ke sini untuk main-main, bawa anaknya, beli-beli. Karena ini festivalnya itu kan setahun sekali ya, jadi biasanya orang tua juga ada bawa banyak anak-anaknya ke sini untuk main, dari desa-desa lain juga ke sini, teman-teman. Ini di panggang punya nih. Ini adalah tempat permainan anak-anak. Tapi karena sekarang anak-anak udah pada pulang semua, jadi ini nggak ada yang main. Ini ayamnya suamiku udah goreng semua, teman-teman. Dan ini kita bawa pulang. Teman-teman, sekarang ini barangnya kita mau kemasin, mau beresin semuanya. Kwetiau goreng, sayuran, telur, semuanya udah habis, teman-teman. Senang banget hari ini. Ini suamiku sama adik ipar, dia mereka juga lagi beresin, aku juga mau bantu. Jadi teman-teman, video hari ini cukup sederhana aja sampai di sini. Gimana menurut teman-teman? Pasti teman-teman juga lebih merasa seru kalau kami jualan di pasar begini ya, ataupun nggak di pasar-pasar Kanji. Semoga di pasar-pasar lain juga ada festival ini, jadi aku bisa sering-sering jualan di pasar festival begini, teman-teman, di desa China sini. Jadi kasih like, comment, dan subscribe, teman-teman. Nih sekarang habis ini kita mau pulang, kita nanti mau makan. Bye-bye!